Tsara anao ivadika e, hitako karaha ny jady zamizah anao io e. Aiko malay karaha ry jady. Allo tsy fataova video. Ino raha ataonareo ato ino? Ino raha ataonareo ino za? Zay minakaty. Minakaty anareo ke amin'ny chambre? Amety la clé amezati. Amety la clé nodi. Samieko. Amezati la clé. Samieko volaniko zay. Zay minakaty. Procureur danao la clé nodi amezati tadiavinao vakivakiko zoan-tano. Za tsy fa vosy procureur zay. Zaho zany ka Joseline Maximo. La clé tadiaviko la clé tômôbila ka amezati ko tsy zay mivakivakiko zo jiaby. Zay minakaty. Za tsy fa vosy procureur zay. Za zany ka Joseline Maximo. Tsoula5 fais un petit hit Fabrico mbazenda nkuluaga za utakita madambea ifaela na novanga ni fosa le secret sangane ngazaltamde tieketa kufaza tenga lankile Ti votanga, takta dalanga